Selamu alejkum, hodža. Šukar alen amen ki emisija O Brle taj leskere misafiri. Te oven saste so vikingjan ma, Allah razija te ovel tutar. Nadinava ma deka tehnički šukar, pošto prvo puti bičhalava kamera, na džanava dali. Aj, ako mangen pišin mange soske verujnum, me hodža šunava le super, hem dikhava le super, sar te phene pašo mande, subhanallah. Adija kana, me poveke ka radujna ma tutar so sijan mange misafiri, vallah, vallah mange svedok. Allah te del tu svako hajri so prifatingjan. Te ove tu sasto, nane odova ništo. Phralalen, angleder ka phenav tuke, znači, pučibe akava puti kotri emisija nane to, kotri publika nane to, kotro gledačija, ni nane to dersi, ni nane to nasihati. Tuku o Brle ka pučel, amaro manglo hodža, o profesor Emrah Haziri ka odgovorinel. A tumen spodelinen, tapkinen. Akava i tano nešto hajr. Prvo puti te kera nešto islamsko tema ki miri emisija. Hodža, sar sijan? Elhamdulillah, šukar, ake dikhava komentarija, so phenena šungjola šukar, valjda hem dikhjola da šukar. Lepo. But šukar, hodža. Super. Hodža, nane te lav tar but vreme soske te ačhav ko miro lafi, sar tu so ačhiljan ko tiro lafi, deka ko 9 sati ka khuve mange sar mlo misafiri. E akana me te ačhav ko miro lafi, nane te zadržinav tu, kotro 50 minutija ili preku sila 1 sati poveke. Te ove sasto, Allah razija te ovel tutar. Allahumme amin. Šaj te počmina amen, soske phralalen, ko 10 o sati, akatare ka prefrlina amen ko Imam Talk. Ola, se kako tumen džanena deka celo Ramazani sine amencar, ama ola na bistergja amen ni palo Ramazani. Često amencar ko live. A isto angleder o Ramazani. Em siklilam lencar, mora te phenav. Hodža, mo prvo pučibe, on ma pučava tu. Tire prva čekorija. Sar reslan te ove o profesor Emrah Haziri, ili pa mora te ovav iskreno, Allah mange svedoko, o doboro manglo maškaro but populacija, na samo ki romani populacija, ko but populacija. Tu te dava lafi. Inšallah te ovava asavko sar so vakerea, Ramiz. Džanava deka tu vilestar vakerea odova. Elhamdulillah. Allah mange svedoko. Sar dova. Inšallah te ovava asavko, amin, maškaro dosta phralja, phenja. Početno korakija, me iskreno ka ovav, nali, dogovorisalilam bašo live, pučlan ma sreda ili petok. Me phengjum ke tu mangea, nane odova niso problemi. Allah te darak. Ma na dikhljum so čhikjan ni reklama. Me reklama čhikjum la, dikhljum la u stvari angleder 1 sati. Pošto ingargjum me daja te kinel nešto, hem ked irisalilum, phena ašta te dikhav. Džanava sar sijan ko Facebook pišimo. Phena ašta te rodav le, phena, ko TikTok. Či te džanav ko momenti posle na te rodav tu celo vreme, hem dikhljum i reklama. Hem isto pučiba sine, nali, o početno korakija. I mora akava da Sekole misafire pučava le akava prvo. Dobro, šukar i tano, dikhljum posle sar kergjan e šeroja da, so Ajgara band, nali, so kergjan, hem dikhljum deka šukar atmosfera isi, družiba, ma da na sumninava ma odova tuja so šaj te ovel, Allah razija te ovel tutar. Trudina tu kotar poviše sfere te educirina amen o Roma. Hem bašo odova početno korake, iskreno, na manglum da te kerav nešto but baro te ovel, na manglum da te kerav nešto ekstra te ovel, ma te iklol deka čala mi frdava ili na džanav, šaj te ovav sar bilo sfatimo. Ka ovel interesantno soske dži avdive, di akana stalno sijam tute ko live, sa amen pučaja tu, tu odgovorine amenge, ama pučaja tu odova so amenge ko korist. Agja. I tu odgovorine, ama akana amenge ko korist te pučav amare hodža, spodelinen, phralalen. Leskere prva čekorija. Ramiz, dikh, prvo puti pamtinava ki džamija sar gelum. Sine me papoja, me šajpe, Allah dženeti te del le, ov nakhlja i dunja. Allahumme amin. Sijam sine ki Mustafa Paša upre. Prvo puti so klaningjum namazi sine ki Mustafa Paša. I šaj odoleske da posebno mangipa isi ma ki odija, bašo odija džamija. Me mislina deka sarine mangena posebno odija džamija. Ked gelum togaš sijum sine maksimum, akana ko berša te vakerav šaj te grešinav. Ama džanava deka kergjam bela me phralja e rahmetlijaja. Zadinaja sine e phuren dok perena ki sedžda. Hem ked iklilam avrijal, mo papo sine jekh taro poštujime džematlije ki odija džamija, hem phengja leske, aga šaj, phenela, akala soj tuke, phenela, me unukija. Ama više nikad ma te ane len akari. Allahu ekber. I o prvo susret e džamijaja ili pa e dineja, sine mange asavko, faktički brkingja amen tari džamija. Setinava ma jekh rat ale mo vujko Bebeko tari mahala, o Nijazi, o Nijazi Serbes, hem me kakoskoro čhavo Turkijani, ola palem učinge ko jekh hodža, o Hadži Mensuri, ov na sine ni hafezi, na sine ni hodža, nego jekh phuro manuš kova so arakhlja jekh šuži metoda sar te sikavel e manušen Kuran. Leste siklilo hem o hodža Alija da, hem panda hodžija. Pa čak što više posle halilum deka tari medresa da bičhalena sine okola so na džanena šukar te čitinen Kurani, phenena sine ka dža ko Hadži Mensuri ki Serava. Me palem bešava ki akaja ulica, hem odma sine mange kate paše. I ale ola hem lele te keren lafi sar siklile togaš Kurani te čitinen, hem šunava len sine sar čitinena Kurani, hem mange odova sine interesantno, akana ko momenti sar Kobor berš sine tu, hodža? 7, 8 berš šaj sine ma. No džanava deka počmingjum osnovno akate ko Vasil Glavinov. Hem normalno, akana ke ka dikhe deka nekoj čitinela jekh aver čhib so tu na džanea odoja čhib, hem skroz aver pismo i tano odova, nane latinsko pismo, ili pa kirilsko pismo, dikhea nešto sasvim aver, interesantno e odova. I me vakergjum ka ingaren ma li, phenava me da te sikljova akaleste, i ola phengje ašte dikha dali tano dživdo, soske phuro sine. O Hadži Mensuri nakhlja angli direkt 5-6 berš, Allah dženeti te del le. Allahumme amin. Hem lela ma me kakoskoro čhavo Turkijani, ingargja ma leste. Hem phengja anglum tuke akale, phenela, te sikave le, phenela, pošukar nego so sikagjan amen. Samo pamtinava, pučlja ma ko početok, phenela ka sikljove li, phengjum inšallah. Phenela ma te ikljov posle inšallah, mašallah. Allah. I kotar tajsutno dive lelum te džav hem agjaar siklilum, angleder te džav ki škola, soske amende počminela sine 7 ekvaš, 7:30 o predavanje, nali, osnovno škola. Da, se. Rano ko 6, palo sabah, uštava sine, klanjinava sine sabah khere, da bi te šaj te završina posigate, ma te ačhova but ki džamija, hem odma te džav ko Hadži Mensuri. O harfija siklilum len bašo duj dive, hem palo odova o trito već počmingjum te spojinav len. Na samo me, nego celo grupa, leste intenzivno sikljola pe sine. Hem, elhamdulillah, bašo jekh berš, hajde ka phenav, siklilum leste tedžvidi da sa, tedžvidi so amen ki medresa četvrta godina so učinaja sine, me leste odova učingjum le bašo odova celo jekh berš. Bravo. Ko ofto, enja berš te vakera. Oja, hem, nali, isi uvek odija dar, akana na džanava, sigurno sum deka dosta phralja so dikhena amen akate, šaj tu da isto. Sien sine ki odija koža, ako pogotovo sien ko jekh krugo kote so nane Roma, mangena te sikaven tumen deka na sien asavke sar so prezentirinena amen o avera. Točno. Tu bešea ki asavki sredina da. Oja. Te vakera. Ama me na džandum lengiri čhib, na sine ma lengere tabijatja, nikad na mangdum te ovav sar ola soj tane. Sebepi so amen mangdam te kera amen okola, hajde te vakerav, nomadska Roma. Nomadi. Pogotovo amare me dadeskiri strana južarija, kotar mi daj džambazija, hem me mangdum te kerav odova jekh purani kultura olengiri. Amen don denes da, u stvari, te kedingjam celo familija, dali isi amen jekh masek staži. Državno buti. Obično sarine ki trgovija bavina amen. Da. I odova ačhilo amenge kotar amare phure, nali, gautne so vakerena akala hari phare manuša. Ama u stvari nane pharo. Hodža, ako kergjan gavutno, me da sim gavutno. Molim te. Tačno, mo brat. Hem mangdum te sikava ma pošukar učeniko, ki savi bilo sfera. Me ko osnovno, primer, hemija da, biologija da, fizika da, ili primer aver nesavi nauka, mangdum te sikava ma sar najšukar. Hem, elhamdulillah, uspingjum ko odova. Hem akate da isto, ki mekteba. Sum sine, ma te vakerav najšukar, šaj ka ovel preterizam, ali sum sine kotar o pošukar. Megju o najšukar, megju o najšukar. Hem palo odova me čak što više zameninava da sine Hadži Mensure. Mašallah. Angleder da te džav ki medresa, pa palo odova da ko vikendija ponekad. Ako sijan amencar sako dujto, trito dive ko live, ake nek šunen sa o gledača deka točno akala bukja amen kotar amaro manglo hodža na džanaja. Ker lafi. Pa, poviše preferirinava te ačhol odova tajno, ma te, soske dikh, Ramiz, ka vakerav tuke akava jekh interesno podatko. Sum sine akana angleder jekh duj trin dive, ako pendžaraja phrale Suate, so sine policaj, so i daj leskiri nakhlja i dunjaja, Allah dženeti te del le. Inšallah. Sum sine ki odeja dženaza, hem sine othe o Kuco gradonačalniko. Hem othe so Selami dži leste da. Oja familija i tano ola. O pophure so sine othe ked irisalilam taro grobija, jekh pučela ma, pendžaraja ma li me sum sine taro prvo odborija ki džamija, phenela, panda ked sijam sine ki medresa, aljam, phenela, pa mukhljam tut te klanjine, oja, phenela, setinava ma. I lafi muhabeti, so pendžarena pe amare phure. Hem o Kuco vakergja mange jekh lafi, so odova lafi čače akala divesa hari poviše razmislinava le. Phenena, phengja hodža, phenela, dosta manuša na družinena pe tuja ili pa nane len tuke šukar misljenje, soske ti pojava, phenela, ked dikhena tut mislena deka sian arogantno. I na džanava akana dali mukhava asavki pojava, hem izbeginava da but te kerav lafi ko baripa. Me ko odova na verunav. Mangava da but te kerav odolestar. Ko baripa. Na, me ko odova na verunav, soske iskreno te ovav, me uvek phengjum nas deka tu sian akate, nane šukar te falinav tut anglo jakha. But gudlo hodža. Na verujnava, na verujnava, me da. Ko odova soske trudinava ma akana te sikav jekh šukar primeri, sar prvo hodža sian, mora te sikav jekh šukar primeri, ama palem o manuša isi len pošukar perspektiva, ola pošukar dikhena o bukja. Čače sian jekh primer, pogotovo bute ternenge, soske tute na samo deka terne mangena tut ili pratinena tut, pazin kotar i popurani generacija da. Hodža, te dža ko dujto pučibe, soske vremea sijam harica, soske tu ko 10 mora te khuve kola. Selami dži sarinende, znači, ko 10 o sati, Elviri, amaro manglo hodža, o Emrah Haziri, ka khuve. O dujto pučibe sekole, šaj pratingjan, sekole misafire pučum le, ama tute nekako našti neugodno te pučav tut odova, soske te pučav tut, primer, solea bavingjan tut angleder te ove hodža, koga tu kotar o tre ofta berš samo učingjan. Tuku ka pučav tut. Ko momenti. Izvini, nane točno odova, me sijum sine ko pazarija da. Me bariljum ko tezge, me bariljum ko dukjani, me bariljum ko vašarija da isto agjaar. I preska vakergjan deka Skenderbeg ki džamija tuke, a mange palem obrat, oja. A mange palem obratno tu, hodža, Isa Beg džamija, mange sar te phene odote dikhava mo imani, soske karši ki Isa Beg sine mi tezga, berša. Solea bavinea tu ko momenti, dali samo striktno sar hodža ili normalno džanea, bavinea tu trgovija, dukjanenca, te opišinea amenge harica odova, harica te objasnine odolestar harica poveke. Bavinava ma sar zanati, sar so vakergjum, e paposkiri strana i o žarija. Ama odova zanati mi kerela, ali momentalno samo mo kako, ked isi porudžbina. Soske više i stoka da na džala ko šele, nego sar te phene wireless. Pratinena tut kaj džaja, na trebela lenge više šele da. Samo nekoj te objasni. Keraja buti akana amen materialija, basmencar. Materialija. Primer, akava materijali kiro na pakjardo, hem bašo konfekcije dela pe materijali da bi te siven nešto, šeja. Odova i tano isto agjaar jekh zanati kova so kergja o Ebu Hanife, e Numan bin Thabit, rahimehullah, ov kerela sine basmencar buti, pa akana pošto sijum ko odova mezhebi da manga poviše te ličinav sar leste ko delo da. Inšallah te ova. Isto mangava. Ja, slobodno, na. Na, na, mangava nešto te vakerav, ama mora te završine. Bismillah, vaker. I kaligrafija da isto agjaar mange sar hobi, ama odova kerava le mange privatno. Lelum jekh vreme te crtinav hem dikhle nesave phralja, nesave phenja slike so kergjum. Hem ola poručinge te ovel len, dengjum len odova. Ko slobodno vreme prevedinava da lila. Odova so smatrinava deka kroz o berša trebela te ovel ki romani čhib da. Agjaar. Odova džanaja le deka prevedinea le, hem bute manušen so akate ko live isi len tire lila. Akana ka pučav tu štar mezhepija. Ko mezhepi praktikujnela amaro hodža hem soske? Pazin, sa o mezhepija tane šukar te praktikujnen pe, ama amaro hodža savo mezhepi praktikujnela, soske bašo odova? Dikh, ako pučljam dosta manušen bašo mezhebija, ola ka vakeren, primer, jekh mezhebi kova so lengere purane praktikujnge, ili pa soj Ponevo, hem me mislinava deka neve bukja kodini na trebela te praktikujna le, soske odoleja samo rumina originalnost, hem i estetika e khedineski. Estetika značinela šužipa. Soske svako jekh manuš ko po kher da isi le jekh estetika, jekh harmonija sar vladinela ko po kher. Ked kerela pe lafi bašo mezhebi, mora te pazina ote, na te la nešto nevo. Nego odova so isi amen te usovršina amen ko odova. Akana amare purane sine ko hanefisko mezhebi, hem me na sine ma odija mogućnost te birinav. Sa dok na geljum ki medresa. Ki medresa da hajde ka vakera deka sa o profesorija sine ko hanefisko mezhebi, osim jekh dženo olendar sine šija, hem jekh sine ko hanbelisko mezhebi. Ponodoriga ked počmingjum ko fakulteti, sa o profesorija, o dekani da vakerge deka odova tumen birinena tumaro mezhebi, hem phenela zamolinaja tumen, phenela, pošto amen formirinaja tumari budućnost, phenela, sar jekh slika ko narodo, ako birinena neso mezhebi, ikeren tumen ko odova, panda akana na posle te smeninen. Hem me ačhiljum mange ko hanefisko mezhebi, sar dosta me kolege so ačhiljam. Akana soske hanefisko mezhebi, sebepi so, sar so vakergjam, nekoj vakerela odova so ačhilo sar tradicija ko odova mezhebi, ačhola ov da. Me na sijum baš agjaar. Me oja lelum le sar tradicija taro amare purane, odova vikinela pe taklid, te sledine, ama više ked ka le te istražine o bukja, hem ked ka pružinen pe tuke na jekh sahani, jekh čaro, nego štar sahanija. Togaš tu dikhea koj so pružinela hem so dela. Soske sa o mezhebija, kola so amenge poznata, nali, hanefisko, šafisko, hanbelisko, hem malikisko pravna škola. Ola i tane škole kola so bazirinena pe ko pire doktrine sar trebela te izgledinel odova mezhebi. Hem isi bukja kola so dena len prednost. So štar mezhebija isi tane prednost o Kur'ani hem o sunneti, ama isi bukja kola so akala odredena alimi ola dena len hem jekh aver da sebepi, soske trebela te lel pe sar jekh aspekti dikhibaskoro bašo te opravdinen pe o pravno dispozicija ko dini, mora te le odova mislenje. Sar, na primer, ake ka vakerav ko hanefisko mezhebi isi jekh buti koja so vikinela pe urf. Urf tano tradicija. Soj tano i tradicija, o načelija jekhe narodoskere. Sar, na primer, ake amende, jekh taro načelija i tano, nali, o dimije, kola so uravena. Akana alo asavko vreme, uravena len samo ko bijava. Samo ko bijava. Amen džanea, primer, ake tu džanea, ti daj rahmetlika ili pa angleder late so sine uravena. O kule, hodža, o kule. Točno, ja. Uravena sine odova, znači, kotar i obleka ili nosija ka džanen deka akala manuša i tane Roma. Ili pa aver nesave načelija kola so praktikuinena sine amare phure, hem amenge ačhola sar tradicija. E akana postavinela pe pučiba, o Ebu Hanife soske lela urf, tradicija, sar jekh taro o načini opravdibaske pravno dispozicija. Na primer, ake ka vakera, pošto akate ko Čhibane živinava, džanava deka lende sine tradicija, angleder slikaja, primer, džana te manglaren, hem prvo buti so ka pučen, dali akava manuš gelo ki vojska. Ako gelo ki vojska, isi leske romni. Ako Amende da postojngja jekh vreme, akava šaj pamtinea. Na pamtinava. Oje, potikni generacija. 93-ta. Me pamtinava le akava. Aj, ma te vakera akana me geljum vojniko, pa te ženinava, ama postojngja akava. Ker lafi. Hem, akana pučava amen primer, dali ko dini mora te ovel šarti ov da bi te džal ki vojska hem te ženinel pe? Nane šarti ženibaske, nali? Odova i tano jekh praksa pejgambereskiri, sunneti, vakergja nikahu min sunneti. O nikahi tano miro sunneti, miri praksa. Ama primer akana o Ebu Hanife, rahimehullah, lela sar argumenti urf, tradicija, soske trebela primer ko odola thana te ikerel pe hem tradicija da. Ako dozvolingjan mange samo, me rodava halali tutar unapred, Indiana Jones, našti te phuvav ko komentarja, pišingja kozom me džanav ko islam nane tradicija, isi samo pravilja hem propisija. Oja, isi samo pravilja. Komentari na mangljum te čhinava. Ama ake, na primer, te lelam te dikha akana, ko Arapija, panda ko vakti taro džahilijeti, ili pa te vakera veko taro džahilijeti, angleder te pojavinel pe islam, vikinela pe vakti taro neznanje. Kerela pe lafi bašo poligamija, ženiba. Odija sine lengiri tradicija, Arapengiri tradicija sine te ovel len poviše romnja. Hem sar alo islam. Znači, nesave bukja tari tradicija dozvolingja te ačhon. Agjaar dali na? فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Phenela hem ženinen kotaro romnja soj tumenge dozvolimo. Duj, trin ili štar. Ako darana te oven nepravedno prema olende, tumenge najšukar tani jekh, nali, kuransko ajeti. E akana pošto akava kuransko ajeti alo, hem akate vakerela amenge, šaj te haljova deka nesave bukja kola so sine tradicija ko Arapija, o Allah Azze ve Dželle ko akava dini dozvolingja len. Akatar haljovaja li akana deka i tradicija da khelela ključna uloga ko prifatibe e dineskoro ki jekh zaednica? I odoleske ne mora te vakera deka tradicija i tani zabranimi, na. Tradicija koja so nane ko pokosuvanje protiv te džal jekh šerijatsko propis, dozvolimo i tani tradicija. Sar, na primer, akana, Alejkum selam, Almir. Ko Osmanlije, ako sine, na primer, jekh žuto luludi anglo džami, ked ka nakhen othar manuša, ked ka dikhen žuto luludi, ola ka džanen, aš akate isi nasvalo manuš, ma te piština but. Jekh šukar tradicija. Ili pa ako sine jekh loli luludi, odova značinela ko akava kher isi čhaj koja so nane prandimi, hem trebela te prandinel pe odoleske ked ka nakhen akatar, pazinen tumari kher. Znači, ko Osmanlije postojingja odova ili postojinela panda? Tradicija, postojingja, tradicija. Ko purane dizija šaj postojinela panda. E pa, vaker mange, Ramiz, akana, dali sine savi šteta te praktikujne? Me mangljum te phenav tuke deka akaja tani jekh šuži tradicija, iskreno. O pejgamber alejhi salatu vesselam vakergja: "Utlubul ilme felev kane bis-sinni." Hem roden i nauka pa makar te ovel ki Kina. So značinela odova? Ako me dikhlum deka jekh Kinezi kergja nesavi šukar buti, ne mora te značinela, a, na, o Kinezija nane muslimanja, ola i tane nevernikija, me na smina te lav lendar. Na. Na, dobro. Te tano šukar buti ka lav la lestar. I odoleske, kotaro urfa ke iklilam ko pobaro nešto vakeribaske, akate ka čhinav ka kine mangava. Te jekh buti šukar hem korisno, ama mora te ovel korisno, na nešto korisno te, a džanava deka te kerav da e grevo ili harami, šukar. Hodža, me čhave džanea li, isi li akana, elhamdulillah, 12 berš, ama angleder 2 berš khuvgja ko Kurani. Mašallah. Koga khuvgja ko Kurani ov, mora te ovav iskreno, Allah mange svedoko, džanea li so phengja? Dikh, e žonava, subhanallah. Blago kolenge so piro ternipe našavgje le te sikljon o dini. Ama javerenge ko haziri servirinena. Sar akana me ka pučav tut, tu ka odgovorine mange. A zamislin avdive so desinela pe ki denešnica. Daija isi le pobaro prednost, soj tano diploma. A zamislin me, okova stalno phenava le, na, ma phenibaske da ta. A o Ihlas čitinela le so obično D. Pa duri vikinena le šejh, profesor. Dali hasajbaske, hodža, mange akava rojbaske, nane hasajbaske, verun. Subhanallah. Da. Pošto dikhena amen poviše džene, na smina te sikava o emocije ko lošno, mora te hasa. O Allah mange svedoko, mange rojbaske akava koga šunava, dikh akana plus hutba kerela, hutba. Mo čhavo kozom puti, o Allah te oprostini, mange na kera, akana mo čhavo tano nešto naj, naj. Ama dikh, zamislin, 12 berš si le, džanela kas te šunel, kas na, hodža. Verun ma. Dikh, Ramiz, ka šuna to mislenje. Kera amenge lafi akalestar, nane akava pučiba dževapi, nego kera amenge lafi samo, opušteno kera lafi, ma te mislini nekoj deka keraja televizijsko emisija ili primer debata, na, kera amenge lafi. A, ker halali, samo ka te phena, phralalen, ka avav tumenge sovli upro Allah, vallahi, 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 nisavo dogovor nane so te pučav me amare profesore. Na. Vallahi, vallahi, mange svedoko. Samo pišingjum leske ko live ko enja, akate i sa. Bismillah. Te ovel sine neko aver ka vakerav, bičha mange o pučiba. Ako primer na džanava le koj si. Ama me Ramizea pendžarav, me odoleske nane potreba te... Allah te arakhel. Džanea li soske amende ko Roma uvek isi le o okova so nane pismeno ili nane učimo, isi le poviše, na keraja lafi akate samo bašo hodžija. Keraja lafi bašo advokatija. Da, keraja doktorija, advokatija. Doktorija, mada doktorija amende ko Roma na but hari, znači, isi amen poviše na jako vasta nego so isi amen doktorija. Keraja lafi bašo opšto doktorija po medicina. Ili primer, ake aver nesavo pravco, uvek okova so nane le odeja škola, bašo odova odredimo pravco, ka ovel simpatizirimo okova so nane le škola. Džanea li soske? Soske većinom amendar tane biškoluime. Me odova haliljum le, akana kroz iskustvo so pružingjam ando životo, me na sijum but phuro, me isi ma 32 berš, hem kroz odova iskustvo me haliljum deka amende ko Roma deka pobaro broj tane nepismena, i odoleske da dena prednost okoleske hem vakerena, abe, pa dobro, amaro pejgamberi sine le li diploma. Na keraja lafi akate baši diploma. Ako tani baši diploma, vallahi, Ramiz, hava tuke sovli, o diplome sa so isi ma, me mislinava deka i tane pakuime negde okoja strana da palo o regali so isi ma. Pare pamtinea kote čhigjan. Na džanava ni iskreno. Kere so čistinena ola, me mislinava odoleske da vakerena palo regali. Negde šaj skroz pala. Ili pa te na astargja len da, primer, nešto agjaar, jo, ili kova sem te frden len, blaga da so phene. Nego kerela pe lafi akate i ekspertiza. Glavno problemi amende ko Roma, na kerava lafi dali, primer, školuimo ili na školuimo. Ekspertiza hem iskustvo tane but različito pojmi. Ekspertiza tano manuša kola so poviše ko broj, ko isto kalibar, so ola da educiringe pe sar tute, hem ola i tane spremno da bi te ikalen aver kadar, anavkerde profesorija, ola šaj te bešen hem te potvrdinen akava manuš lela džandipa ko amare institucije, hem amen tergjova palo leste, bašo sekoja jekh fetva so dela. Dok iskustvo značinela manuš te iklol avrijal ka siklol nešto. Me, na primer, poviše vremena khagjum ki škola. Ama isto agjaar vakergjum tuke deka sijum sine ko pazari da. Avava tari trgovačko familija, sar me dadeskiri, sar me dajakiri strana. Me na geljum, primer, te studirinav biznis, na geljum te studirinav, primer, trgovačko usluge, na geljum te studirinav, primer, marketing, na geljum te studirinav panda nesave bukja, kola soj tane phanle trgovijaja, ama i trgovija sikliljum la šukar sebepi o iskustvo so sikljovea le e manušencar. Akana, dali me šaj te vakerav mange deka sijum šukar trgovco? Oja, šaj te vakerav deka sijum šukar trgovco. Ama dali isi ma ekspertiza hem dali sijum specijalizirimo baši trgovija, na sijum. Dali haljovea? I odoleske manuša so na pendžarena šukar o bukja, primer akana, soske ka vakerav akava, bizo nekoj te holjanel mange, me isi ma kontakt skoro sa e hodžalarencar, šuže kontakti isi ma, hem nane ma rumime kontaktija, a ako nekasa isi ma rumime kontaktija, odova i tano sebepi i praksa olengiri so trudisaljum, primer, ko privatnost te sovetinav len, hem ola holjange odoleske. Mada nikad na ispravingjum, nikad na popravingjum, nikad na dengjum nasihati nesave hodža ko javnost. A dosta hodžija probinge mancar odova te keren, hem na nakhle šukar. Akalea na te frda baro, baripa, nešto. Kera amenge lafi, phralalen, akate nae baripe ili nešto. Manuš kova soj tano pendžarela o bukja. Hem manuš kova so džanela o bukja našti te ovel isto. Akana so vakergjum, manuš so pendžarela o bukja. Me, primer, pendžarava e Ramize. Ama me na džanava e Ramize. Hem našti, primer, me te kerav lafi e Ramizestar, dokolku na džanava le e Ramize. Lelum tut ko primer, te na lav nešto aver, šaj ka ovel posle glupavo komparacija. Ova, šukar. Isi manuša kola so isi len informacije taro dini, ama džandipe taro dini nane len. Soske o džandipe i tano te le te de jekh raširimo dersi, sar dersi značinela ko jekh lil, sar so isi početok naslov, isi tut podnaslov, isi tut uvod, isi tut palo odova o glavno problemi soj tano, ko krajo isi tut jekh kulminacija taro celo odija problematika so trebela te ikale, hem ko krajo isi tut jasno glasno fetva taro poviše alimija, džumhuri, ili pa Sar trebela te dikhel pe ki odeja buti, ako isi Kurani hem hadisi. Avdive so ka dikha amen, avdive ka dikha manuša so ka iklon hem ka vakeren dersi. O dersi tano 1 minuti hem 33 sekundija. Odova nane dersi, odova i tano nasihati. Na manglum te čhinavav tu. Me da kerava odova, ko socijalno mreže, sar jekh nasihati, ništo poviše. O profesor Emrah Haziri, tano hodža, učimo. E akana kate mo pučibe tano, dik, me, mo mislenje akava, hodža. Inšallah, Allaheskere volja, ko mange misafiri amaro hodža Elviri da. Agjaar me planiringjum. Le akala teme pošukar ka kera lafi, hodža. Sar osetinela pe hodža, o profesor Emrah Haziri, koga šunela nekoj ko live ili da jekh video, objasninela o islam rivajetencar hem paramisijencar, a zamislin o narodo save komentara pišinena, bravo, dik, plus rovena. Palem šun akana, jekh paramisi phenela, predstavinela la sar hadisi. Kote amen džanaja deka o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ki islamsko akida zabranimo tano te dodajne te zemine ko ajeti, hem te dodajne te zemine, o zemine ko hadisi. A nekoj, pa duri rovela, rovljarela e narodo. Sar osetinea tut tu ko odova momenti koga dikhe hem šune? Jer mange halali ko asavko pučibe. Na, tamam to pučiba. Okej, ti mora te vakerav ti izliv taro emocije. Ked vakerava izliv taro emocije, nekad ka čhel tut hem te asa, nekad ka čhel tut hem te nervirine tut, nekad ka čhel tut hem te osetine tut revoltirimo. Normalno deka amen manuša sijam, taro mas, taro rata, taro kokalo. Hem amende da ko hodžija isi jekh osobina so vikinela pe nefsi. E ka dikhe asavke bukja našti te ove ravnodušno. Ama, alhamdulillah, te vakerav deka o Allahi dengja ma asavko sabri, te na reagirinav ko bukja so nane reagiriba. Primer, akana nekoj kerela lafi, hajde ka phena taro Musa alejhi selam, ili kerela lafi taro nesaj... Alejkum selam, Almir. Tari nesavi slučka opišimi ko Kurani ili pa nešto, kerela lafi hem ov akana dela jekh dijagnoza sar ov so mislinela. Okej, odova na interesinela ma. Ama, ka dikhen nesaj buti koja so terinela e manušen ko propast, hem mora te vakerav deka skoro dži ko akava zamani, sa o hodžija so sine amen, dikhena nesaj buti so trebela ispravka te del, na dela, normalno odova ka nervirinel tut, hem ote mora te reagirine. Akana tu primer vakerea mange, dali mora, dali šaj te le meski upro čorape ili na, ti, odija nane nesaj bari tematika. Odola i tane sekundarna bukja. Kergjan, na kergjan, odova nesaj buti koja so na dela pe odobor bari pare. Ama, te kere lafi taro nesaj bukja so tajsa verdive šaj te ovel šteta bašo romano komuniteti, ili pa šaj te rumine jekh celo islamsko dogma, jekh doktrina iskrivinea la celosno, hem odolea tu šaj te ikljove taro dini, mo phravela pe ki odova udar, te ikljove taro dini, ote mora te reagirine. Kažija vistinata, mada e gorka. Kažija vistinata, mada e gorka. Ama isi jekh aver da hadis taro pejgamberi alejhi selam, kote so vakerela: "Min husnil islami terkuhu ma la ja'ni." Kotaro šužipa, so vakergjam preska estetika, ko jekh aver hadis o pejgamberi alejhi salatu vesselam ka vakerel: "Vallahu džemil ve juhibbul džemal." O Allahi tano šužo hem mangela o šužipa. I estetika so vakergjam o šužipa. O pejgamberi alejhi salatu vesselam ko akava hadisi prethodno so vakergja: "Min husnil islami." Kotaro najšuže bukja e dineskere, jekh taro najšuže estetike so šaj te postojinen, "Min husnil islami terkuhu ma la ja'ni." Te cide tut taro bukja so nane ti buti. E akana me vakerava akava da lafi, nekobor puti koristingjum le ko socijalno mreže, ko bešibe da manušencar agjaar, vakerava agjaar. Ked svako manuš bi kerela pi profesija, odoleske so siklilo, but poaver životo ka ovel amen. Ked svako manuš ka vakerel odova samo so džanela, a ka čutinel bašo odova so na džanela, but bari tišina ka ovel. Ama haj, a sa hodža, isi ma pana duj trin pučibe, a dingim tu lafi najtlap te vreme, samo iskreno kova mange, mora te vakerav ki akava, mange na avela krivo ov so vakerela paramisi ili rivajeti, mange avela krivo soske odoja buti Phenela deka i tani hadisi, eke so avela mange krivo, nae vrska. Lenge neka ačhol. Bašo te prepišine jekh lafi upro pejgamber alejhi salatu ve selam, te adresirine le sar adresa te bičhale dži ko pejgamber alejhi selam, deka ov vakergja odova u stvari nane točno, ili pa deka kergja nešto nane točno odova. Isi jekh aver hadisi, o pejgamber alejhi salatu ve selam ka vakerel: "Men kezzebe ev ala muteammiden feljetebevve'e mek'adehu fin nar." Hem koj ka hovavel ko mo anav deka nešto vakergja o pejgamber alejhi salatu ve selam, u stvari na vakergja, feljetebevve'e mek'adehu fin nar, neka spreminel peske than ki jag. Ki jag. I akava preska da so vakergjum, kotaro šužipa e dineskoro i tano te cide tut taro bukja so nane tuke. Odova značinela, ako na učingjan hodžaske, ili pa na geljan ki asavki jekh institucija, soske lea tuke jekh tovar so našti te phirave le? Odova i tuke isto akana sar te dema me te zavarinav nešto, sar te dema me te gradinav tuke kher, sar te dema me o vodovod te namestinav tuke, laminati hem pločke te lepinav, zamislin ko so ka ličinel odova kher. Mo phral o Suati pišingja, mo phral, ker halali hodža, mo phral o Suati pišingja dolina. Ramiz, eke so falinol amenge, te sikljova nešto poučno, o Allah te nagradinol. Akava phral, Suat, molinaja Allahe subhanehu ve teala te arakhel to saste. Amin, amin. Je phral so tano ko din islam. Hodža, nane ma but pučibe, pana duj trin, ako dozvolingjan mange, soske te završina, phralalen, ko 10 sati šaj te khuven ko live, ko Imam Talk. Amaro hodža organizirinola umra. Koga ti naredno umra, hodža? Pa, Ramiz, te dobina non stop asavke pučiba ko privatno, da? Džanava, odoleske pučlum tu, kova puti ine tu but pučiba, ko live. Ka dikha palo hadž, phravgela pe, soske akava mora te džanen sarine, okola da so lena te organizirina, akana šaj na džanena, dikhava čhivena reklame so ingarena, u stvari na priminena više baši umra. Sa dok na završinela o hadž. Okola so mangena da te organizirinen, trebela te džanen. Uvek palo hadž phravgjola pe nevi sezona baši umra, sa i dži ko naredno hadž. Hem ked phravgjola pe sezona umrake, ote obično najavinena dali isi nesave promene ko administrativno takse, dali trebela nešto ekstra te platinen, dali nešto čhinavela pe taro odova so prethodno platingja pe, hem dali isi nesavo nevo zakoni taro Ministerstvo za hadž hem umra. I odova adžikerava akana te završinel o hadž, hem inšallah ka organizirina. Me isi ma čak što više ko nijeti hem svako masek te organizirinel pe umra. Inšallah. Ama prema mogućnostija hem prema pravilija so ka odredinen, soske mora te ispoštujnel pe ote da, ked organizirina umra nane odobor kolaj. Mora te poštujne prvo o zakonija kotari država kote sijan. Odova prvo. Mora te ispoštujne, primer, o države kotar so džaja tranzit. Soske amen, primer, taro Balkan džaja preku Bugarija za Turska, i Turska da amenge tranzit, ili pa džaja preku Grčka za Turska, hem posle za Saudijsko Arabija, odija da država kote so džaja. Trebela, znači, te ispoštujna sa akala pravilija, u vezi, nali, stopansko komore, da so rodena bašo organiziribe, primer, grupe za turizam. Sa trebela te ispoštujna. Znači, isi tumende da pravila, zakonja, amen o Roma so phena, le, amen ukljargi umra, ve barvali, le, akala ista. Oja, isi komentarija razna, ama ponekad manuš trebela te sikljol te ovel elastično da ko akala komentarija. Da. Akava ine kratko objasnuvanje te džanen. Nane samo i buti tele sekova jekh komentari, isi jekh hodža kova so sorabotina, ale, o, inda berš, hem phenela mange agjaar, phenela hodža, ako tu leljan, phenela, sekova jekh problemi te čhive tuke, phenela, ano tute, phenela, sigate infra ka dobine, phenela, ko terne berše. Ama, phenela, na sminea te cide tutar, phenela, odgovornost taro problemi so isi tut. Odgovornost, phenela, mora te razmisline sar te kere. Ama o stres te čhive, phenela, ama o problemi tele tuke, phenela, te čhive ano tute, problemi samo ka kere. Akana phari paj tano odova, u vezi umra, ama Allah ka. Inšallah, ka dozvolinol Allah, te amaro profesor Emra Haziri, ka kerel sako masek de umra. So koštinela te irane o asajbe ko muj nekaske? O samo to lafi tano but šužo. O samo to lafi. Ama te objasninav amenge i sadaka, taj lakoro vrednost, soske tu, hodža, iskreno mora te vakerav, šaj anava na phenea, soske isi nekoj na mangela anava te phenel, ama tu sikavea le odova ko socijalna mreže, dikhaja sarine so kerea odole šele evron, sar tu vakergjan agjaar, ama mada poveke dikhola. Ama o vrednost te phene amenge odoleske. Dik, Ramiz, o naslov, sar so vakergjan, so koštinela te irane o asajbe ko muj nakaske. Prvo sine čoroleske, posle sine muslimaneske, em phenava, soske te koristinel pe agjaar, sine amen slučaja so dengjam manušenge so sine hristijanja da, so na sine muslimanja. Primer, isi video. Požar so thabile, nali, ko Kočani? Isi video ko najphare momentija, znači, ingargjen hajvaske. Trebela te odredinel pe i sadaka samo muslimanenge, nego i sadaka džala hem čak što više okola so na verujnena ko ništo. Soske odolea tu vikinea len hem sikavea lenge te o šužipa tire dinasko. Čak odova da ko sebepi te prihvatinen o dini. O korkori o naslov, amen mangljam te ovel o dževapi leskoro, te dikhen deka o Roma aktivirinena pe ko akava. Hem me ka vakerav ko početak, angleder te odgovorinav tuke, deka i cel taro akava proekti tano, te na bičhalen samo amende, amen te kera. Nego tu da so dikhea, tu da le asavko korako. Mašallah. Man isi ma jekh dosti tari Srbija, taro Beočin, kova so ov lelja te kerel jekh asavko nešto, hem sniminela mange, ov na čhivela ko socijalno mreže ništo. Bičhalela mange, phenela: hodža, phenela, pošto tu kergjan, phenela, jekh asavko korako, phenela, sijan mange motivacija, phenela, me da te kerav jekh asavki buti. Ake asavko nešto prifatinela pe, te kere da nešto, znači, kerea šužo del. E akana, soske javno i tano odova, soske nane tajno, Ramiz, o Allah tano svedoko, hem ov najšukar džanela dali te nagradinel, dali te kazninel. Akava svesno vakerava le. Kozom isi amen videja čhivde ko javnost, odobor isi amen hem videja da kola so nane ko javnost. Akava vakergjan ko jekh live. Soske, primer, akana tu vakergjan, primer, hodža, bičhala tuke akala 100 evrija, na mangava te snimine, na mangava te dokažine mange ništo. Čak što više na mangava me pare te de sadaka, hem te snimine averenge te ovel motivacija, nego mangava tajno te ovel. So džanea tu odolea, odova kere. Tamam, nane problemi. Hem primer, ked završinela pe, znači, u tek odova, sniminela, phenela: Ramiz, mo phral, akava i tano odova so bičhalgjan, znači, koristinela pe bašo akava, hem bičhalava tuke ko privat. Tu te mangljan čhiv, te mangljan ma čhiv. A amende ki arhiva ačhola, soske trebela te džanel pe kaj gele odola pare. Kaj gele o pare odola, bravo. E akana, soske odova mora te ovel agjaar, isi amen kuransko ajeti, phenela: hem delinen i sadaka, hem javno, hem tajno. Javno hem tajno. Javno sadaka nane harami, niti pa umanjinela o vrednost e sadakakoro. Odova mora te ovel amenge jasno e Romenge. I tajno sadaka i tani but popreferirimi, hem isi la but pobaro iskrenost olate. Ama, hem i javno, hem i tajno sadaka, nane le vrednost. Umanjinel pe, nesave ili umanjinela pe i sadaka o vrednost olakoro ko nijeti ili pa ko izvršiba odole sadakakoro. Ake samo odova. E akana ked kerela pe lafi bašo i vrednost e sadakakiri, jekh taro bukja kola so amen, sar muslimanja, nadinaja amen deka ka olesninela amenge but hem ka lokharela amenge o drumo dži ko dženeti tano i sadaka. Akava vakergjum isto ki Šutka ki džamija, ki Amdi Pašina džamija, inače Ramazaneske sum sine othe celo Ramazani, pali ikindija keraja sine dersija. Pali ikindija, ka. Hem često. A taravija sijan sine ko Gjorč, agjaar? Oja, ko Gjorč, hem sum sine duj puti e hodža zameningjam me ki Šutka. Mada samo kergjum dersi, me jacija manglum te šuna me phralen ola sar vodinena. Na samo te ovel mange odmor. Ko Gjorče sum sine obično taravijake. Othe da isi ma but šukar hem primerno džemati, jekh but baro selami lenge akatar. Selami dži, selami. Kergjum jekh lafi ki Hamdi Pašina džamija, duj bukja šaj te pomožinen amen sar romani zaednica, kova so akava mo mislenje, mada na sum neso baro eksperti, ama kotar mi branža te vakerav, kotar mi ekspertiza šaj te vakerav, duj bukja so šaj te pomožinen amen, amen o Roma te ova jekh but pošukar komuniteti tano, ko prvo tano džandipa, te educirina amen, na mislinela pe samo te ova hodžija sarine. Čak što više o islam phenela ki jekh dive, ako nane, primer, hajde te vakera veterinari. vadžipi tano te bičhale nekas te studirinel, te ovel šukar veterinari, te anel le ki odija, ili ko odova gav. Akava tano islamsko pravilo. Odova tano prvo, dujto soj tano. Te del pe sadaka. Te del pe zekjati. Akala bukja ka pomožinen amen amari infrastruktura, hem živibaskiri, hem o način sar ka postavina amen taj sa aver avere miletencar, amen šaj te pomožinel amen i sadaka, hem o zekjati. Soske? Amende ko Roma, Ramiz, džanaja tu da, me da, bizo te ovel amen balke čhib, šaj te vakera odova. Amende ko Roma isi barvale, čorole, ama okola soj tane barvale, ili tane but barvale, ili pa okola soj tane čorole, tane but čorole. But čorole. E akana ked bi pomožinena pe akala duj maškaro peste, ka ovel jekh sredina. Soske vakera te pomožinen pe maškaro peste? Normalno, barvalo šaj te pomožinel e čorole. Na, o čorolo da šaj te pomožinel e barvale. Sar? Dela le jekh mogućnost, jekh mosti kerela leske dži ko dženet. Allahu ekber. Soske o pejgamber alejhi salatu ve selam vakergja, o vas kova soj tano upral, znači so dela, tano but pošukar taro vas so lela. Ked pučle le soske, ja Resulallah, zarem nane odoja jekh diskriminacija? Na, phenela. Mislinela pe baši nagrada. Akava te na postojinel sine, o čorolo te mukhel po vas telal, da bi te del, ov na ka dobinel sine i nagrada ko ahireti. Allahu ekber. Kozom šukar objasnimo, vallahi. Kozom šukar objasningjan. Ove sasto. Ako amen mangaja te ovel amen jekh pošukar komšija maškari amende, pošukar familija, pošukar jekh dosti ili pa rom ked ka dikhe le ki ulica, mora te da sadaka. Dali sadaka dela pe okolenge samo so mangena ko semaforija? Na. I sadaka dela pe hem barvaleske da. Soske ked ka de le jekh sadaka, tu leske phravea jekh mogućnost taj sa verdi ov da te del nekaske sadaka. Agjaar isto dozvolimo amenge kotaro kurbani te da familijake so nane ko din islami. Za da bi te osetinen odova šukaripe amendar. Zekjati, o profili dolina Suat phengja na skoro. O Suat, o Suat amaro phral. Zekjati značinela te de taro to celosno barvalipe so bešela tuke ki strana jekh berš, hem isi tut othe barvalipe da bi te kine jekh odredimi količina taro zlato. Tu odola pare taro odova jekh berš so nakhle, ikalea 2,5 procentija taro 100% barvalipe. 2,5 procentija. 0,25. Po kategorije kola soj tane spomnime ko Kurani da. I sadaka ili po zekjati? Bujrum, bujrum. Bujrum, bujrum. Isto tema. Sadaka hem o zekjati, jekh taro bukja so šaj te iranel amen ko pre sar narodo, sar Roma. Inšallah. Panda duj pučibe isi ma. A isi ma panda 5 minuti. Džane amen sar manuša akana, robi Allaheskere, isi amen, desinena pe amenge slučke, ama sekogaš vakera dajekh puti, isi tu dajekh slučka, eke me primer. E, i akaja slučka nane te bistrav la nikogaš. So desalo tuke. E, akana, me rodava tutar te objasnine amenge jekh slučka, ko tek patuvanje ki umra, ili ko džemati ki dajekh džamija, ili dodeka učingjan, slučka so ka pamtinela, primer, celo životo, džanav deka isi tu but, ama odberin dajekh, so agjaar ka ovel amenge interesantno. Ramiz, mo phral, me so phenela pe. But isi. Herdo si ma asavke slučkencar, ama nikad. Džanava. Ama odberin jekh, agjaar te ovel e publikake interesantno, e gledačenge. So ka emocirinel amen agjaar. Neka ovel smešno da. Halilan ma. Neka ovel smešno da. Soske 5 minuti isi ma. Iskreno, na, ma bazirin ti ka akava vreme, okej, na, 10 minuti, a da te ačhova poviše. Okej. Nije to problemi, nego iskreno čače na perela mange nešto ki godi. Šaj te izdvojina momentija, primer, kola so čačipaske so hem gordo da, na samo na upro mande, nego taro odova so dengja o Allah azze ve dželle. Ked diplomiringjum ko fakulteti. I sadaka šaj sekundi. A o zekjati ko berš jekh. Čitingjan o komenti, oja, oja. Amaro kako o Irfani. Irfan. A, o kako Irfani, a kao, oja, gotovo, čitingjan kanturi. Selami, kako Irfani. Da sine mancar ki umra pe Hanumajen pe unuka, Allah te arakhel. Inšallah. O momenti ked diplomiringjum, ale nesave, ajde ka vakera alimija, soske, ked vakera avdive amen alimija, obično mislinela pe alimija kola so čačipaske pišinge dosta lila, kola sa, akala da pišinge dosta lila, ama ola i tane profesorija ko Al Azhar, ko Egipet. Da, ama nekoj alimi, kova phenea, svatinela sar bezgrešno manuš isto. Nane bezgrešno manuš, o alimi. Na, na, nekoj. Sine ma prilika manušencar so kergjum lafi. Ale kotar Al Azhar profesori, ola delegacija so baš odova dive ale ki islamsko zajednica, hem vakergja avdive delina o diplome, da phenela ko fakulteti za islamski nauki, pa šaj te aven te dikhen. I ked geljum othe, normalno, akana me kolegija so sine me amala, so studiringjam zajedno, othe lencar adžikeraja, nekoj lela pe, a primer, pe daja, nekoj lela primer pe romnja, nekoj lela pe čhaven, me geljum korkori. Na manglum da te ovel odova nesave bari buti epten akana so mora te kerel pe. Da. Geljum korkori, hem adžikeraja, akana bešljam othe ko amfiteatar, adžikeraja te vikinen amen, te dodelinen amenge o diplome, hem te službeno, te oficijalno te završina već. Hem iskreno mora te vakerav tuke, da adžikergjum da te završinav, soske phengjum buti akava, 10 berš studirini. A palo odova geljum panda 3 berš plus, ama hajde, nikad na završingja pe odova. Me panda studirinava Ramiz, akana sum i doktoratura, završingjum magistratura, akana doktoririnava, panda na sum zapišimo, ama mukljum o dokumentija baši doktoratura. Hem, inšallah, odova da ka završi. Sine jekh delegacija kotaro Egipet, taro Al Azhar, ko momenti ked delinge pe o diplome, hem vakerena Emrah Haziri. I ola ačhile, dikhena, pučena pe te nane akava Arapi. I ola vakerena, na, nane Arapi, phenena. Ov i tano taro komuniteti e Romengoro. I ola čudisalile, znači, dikhava sine odova deka čudinena pe, deka maškaro Roma isi hodžija. Soske, na džanava akana kozom ake phralenge da so dikhena, ko Arapija, kerava lafi Saudijsko Arabija ili ake primer ko Egipet, panda ko nesave avera strane kola so nane amenge odobor dostupno, amen šaj te dža primer samo ko odmor, othe mirina amen napala. Othe hari te živine ka dikhe deka e Romen dikhena len sar jekh ranlivo kategorija, ama hem džahilija bašo dini. I ola ačhile sar akava manuš pendžarela o dini, sar akava manuš diplomiringja. I palo odova ko kokteli, avena hem, phenena, tu šungjam deka sijan taro Roma. Ako, ake panda jekh informacija, okola so na džanena. Bašo cigani, sar so džanaja amen cigani, arapski vakerela pe gadžeri. Cigani. Gadžeri značinela okola soj tane melali ili pa okola soj tane cigani, so vakeraja amen. Madžupija. I cigan ko prevod čerga. I ola akana ale hem na džanena sar te pučen, ama šungjam deka sien taro komuniteti i phenava e Romengoro, phenava. Romano komuniteti, phenava. I ola pa na džanena, phenela, sar o izraz, phenava, tumen džanena le sar gadžeri, phenava, sar cigani. I astana phenela, oja, phenela, ama na mislingjam, phenela, ko asavko, džanaja deka odova i tano jekh navredlivo, svesno sine. Oja. Phenela, sar agjaar, phenela, siklove. Phenela, agjaar šukar, phenela, alo mange, phenela, te siklova o dini, phenela, manglum te siklova, na alo mange ko suno, na sum sine, phenela, inspiracija e Devlestar, nego manglum, phenela, te studirava, ali završingjum, phenela. Hem na ačhovava akate. I ola čudisalile odobor but so palo odova rodinge te džan ki nesavi romani džamija. Ked vakergjum lenge isi amen džamije da akate sa. I čak što više kotar islamsko zajednica, ola čudisalile, mislim, so rodena akala ki romani džamija te džan. I klilam posle otar amen. Obično svako bi džala ko ručko, svako bi džala te slavinel. Me lelum len te džav lencar ki Šutka, ki romani džamija. Na ka vakerav ki savi sijum sine, soske odova i ladžalo. Ked reslam ote, phanlo sine udar. Hem dikhena, phenena, soske phandena udara, phenela, e džamijengere. Phenela, normalno, phravde tane, phenela, o džamije. Ama ake, phenela, Phanlo i tano akana, phenava, šaj te vikina, phenava, ko hodža, ko lokalno hodža so i tano akate, šaj te phravela amenge. Na phenge, dovolno i phenela dži akate so aljam, ov sasto, ka irina amen napalal. Zamislin odova dive kozom sium sine, posle razočarimo da. Kotar odova momenti haliljum, akale Romenca, akale Romenca, uvek ka ovav ki asavki situacija. Ko odova momenti kova najviše gordo, ka osetina ma hem razočarimo da palo. Tačno je. I odolestar da sam diskusija. Odova i tano nešto kova so i tano poznato maškar amen. Hodža, posledno pučibe. Ama kate rodava tutar te ove iskreno, doduša tu stalno sian iskren. Dali pelan pišmani so sian sine miro misafiri erat? Ki emisija o Brle Tajleskere misafiri. Na. Odova ine mo pučibe posledno, hodža, dali pelan pišmani so sian sine miro misafiri? Tu phengjan na. Agjaar. Ove. O Allah te del tu svako hajr. Amin, barabar. Tire palune lafija baši akava live. Mire palune lafija ka oven dova. Prvo ka kerav dova tuke. Allah Azze ve Dželle te del tut sastipa, te del tut bereketi, rska, nafaka, ilmi, imani. Se kova jekh šukaripa te familijaja, te potomkoncar, okola kola so lena tutar urneko, okola so šunena tu da, te ovel upral lende akaja dovaja. Kerava dovaja o Allah Azze ve Dželle sarinen amen, uključina manda, hem ake akale phralenda so pišinena komentarija, o Allah te del amen godi. O Allah te del amen sabri. Zar moralno sine o krajo to razočaruvački? Na, nane razočaruvačko. Dik, Ramiz, me phengja te preska da mora te ove elastično, mora te ove. Tak. I ponekad iklona asavke da manuša akana, asavke manušenge dova kerela pe sar so delim te keravi dova. I odova na tangirinela odobor but. Jednostavno, avdive baš postirimo i tano odova nasihati kova so čhikjam le ko Facebook, sekova jekh manuš sikavela pe boje. Tačno. Sekova jekh manuš sikavela pe boje, sa o manuš tano. I oja, odova, o Allah te del amen o hajri od har kotar so na očekujme. Amin Allah. Ov sasto panda jekh puti profesor Emrah Haziri, so sian sine miro misafiri. Phralalen, akana, koga phandava o live, uključinen tumen Imam Talk. Ko amaro mangle hodžija, te šuna lengere dersija. Mora te ačhavav o live, soske siklo sum tumencar te ovav dodeka siem ko live. Selam alejkum, hodža. Alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam alejkum sarinenge, phralalen, khuven akana momentalno direktno ko Imam Talk, te družina amen odoriga. Soske sikle sijam amen lencar te ova ko lengere live-ija. E, odote šaj te ol tumare pučibe, ola odgovorinena. Oven saste so sien sine mancar.